O le tapuaiga i le Atua. Ia outou finafinau i le tatalo, ia mataala i lea mea ma le faafetai. Ina tatalo ia mo i matou foi, ina ia faaavanoa mai e le Atua se faitotoa o le upu mo i matou, e tautala atu ai le mea lilo e uiga ia Keriso. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua, faatasi ai ma tatalo o faafetai, faatoesega, ma momolina atu nisi o tatou manao i luma o le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Paia e, le Tama o le faavavau, le Alii o le filemu. Matou vivii ma faafetaia lau Afio ina ua alafai mai Samoa ma le lalolagi atoa. Fanuga manuia o lenei taeao fou, o le ola fou ma le malosi fou, ua e foai ia i matou e faatino ai o tiute ma faiva masani. E le gata i lea a o le ea fou, puaina i le sau ua matou manavaina, ma maua ai lo matou faasiligamalosi. O le e mua ai pea mea i Matausa, o le viiga ma le faaneetaga lea i lau Afio. Ua o lou alofa, o lou alofa ua sili lava lea ia i matou uma. Le Atua le Tama e, a o le i faia lava se galuega, ua matou tapa tulia i le tatā. Lou Agaga Paia ia auina mai ia toia ai matou uma lava taitoatasi. Ia matou faia ai lenei sauniga i lou mamalu ma lou silisili ese. Aemaise foi ia faapaiaina lenei galuega e ala i le alaata o faasalalauga ma fesootaiga televavave, ua mafai ai ona faaoo atu ai lau feau o le talalelei i itu e fā o le lalolagi. Faafetai le Atua i lau tausiga iā Samoa, o lo o manuia ma toamalie mea uma i le atunuu. E ui ina fesouaina i faafitauli faalenatura o le olaga nei, peitai, e tumatie lava lou agalelei ma le alofa tausi mai. Viia lou alofa ma lou tamaoaiga faasoa mai i so o se ala o au faamanuiaga i le tino, o le mafaufau ma le agaga, e tatau lea mo i matou i lea aso ma lea aso. Faafetai mo lau feau o le talalelei faaauau, ua faatalaleleiina ai pea i matou ma le lalolagi atoa. Aemaise lau Tusi Paia o le pelu faaleagaga e fai ma sulu i o matou vai, e laveaina ai matou mai ala o malava. Viia lou Agaga Paia e tautoaluaina i matou i taimi uma, aemaise lava taimi e faaosooso ai le alii o le lalolagi. Ae sili la matou faafetai o lau meaalofa sili e ala i lou Alo pele o Iesu Keriso ma lona soifua na ofoina mai atoatoa. Tumau atu pea le viiga ma le faamanu i lau afio nei seia oo i le faavavau. Le Atua alofa e, o lau afio o le Atua o faamagaloga, le Atua o leleiga, auā e ati lau silafaga i o matou loto taitoatasi uma lava. Logona lo matou faatauvaa ma le lē atoatoa i lau silafaga paia, aemaise o manatu faapito ma le lē faalogo i lau musumusuga paia. Ona galo ai lea o lau afio, aua o lau afio o le Atua o faaleleiga, o le faapogai o mea lelei uma ma manuia o le tagata soifua. Ua sesē ma agasala i matou ina ua le amanaiaina e vaivai. Tele ina matou faatuatuanai tagata le taualoa ma le matitiva, ina ua maua manuia ma le tamaoaiga, ona galo lea o lau poloaiga. Ia matou alolofa atu. Faamagalo sa matou tu, o se aga ua le tusa ma lou finagalo ma lau silasila. Tovea maliu o Iesu Keriso ma lona toto na faamaligiina, e faamamaina ai a matou agasala ma faaletonu. Aoao mai ia matou maua le loto salamo ma toe foi atu i ou aao mafanafana. Le Atua mamana e, e alofa ma faamanuia Samoa i ana faigamalo i Sisifo ma Sasae, i ona taitai faalelotu i so o se Ekalesia i lanu ma gagana. Alofagia ona tagatanuu ma e o lo nofo maumau ai. Ia maua pea le nofo fealofani e tusa ma lau poloaiga sili, o le alofa lava lea. Ia maua le toovae ma le onosai i le tofa faafetuutuunai a taitai o Malo aua le manuia o Samoa nei ma e lua. Tatalo mo e o gasegase ma puapuagatia i falemai, tonu o aiga, alofagia ma faamalolo e lau afio. Tatalo foi mo e o faanoanoa ona o lau valaau paia faamafanafanaina i faamafanafanaga o lau afio lo matou Tamai. Manatua e o saisaitia i falepuipui ona o soligatulafono. Tatalo ina i ai le aso e toe fuataina ai ma toe feliuai le olaga ma foi atu i ou aao mafanafana. Ia manatua e o fia ai ma fia feinu i le lalolagi atoa, fia maua se mapusaga ona o taua ma fevaevaeaiga. Ia alofagia ma faatoafilemuina e lau afio. Tatalo mo le laulau a fono a le Fonotele ma le Komiti Faatonu a Toeaiina, faapea taitai o so o se Ekalesia Kerisiano uma. Le Atua e le Tama, tausi ma leoleo mai tiute ma galuega amata o le a usuai atu ai foi i lenei aso fou, faapea nai fanau i feau ma le oo atu i aoaoga. Talo e faamanuia nai matua tausi i tamā ma tinā matutua ua pulapula laloto la o le soifua. Matou tatalo foi alofagia, faamanuia nai Malo so o se atunuu o le lalolagi o lo o alolofa ma ofo alofa atu iā Samoa i lou tamaoaiga. Ia manuia foi lenei alaata o faasalalauga i le Alii Pule ma le aufaigaluega galulue. I le latou foi pitolaau e tautua ai ma faalautele lou finagalo ma momoli le feau o le Talalelei iā Iesu Keriso ma Lana Faaolataga. Tamai ia iu lenei aso i lou po, tumau ai pea lou aao faaloaloa e laveaiina ai lavesiga uma o le a feagai ai ma i matou uma, me ia matou savavali ma lau afio. Taitai e lau afio ina ia faasaogalemuina i ala uma. A matou faalogo i lou fetalai mai, e ala i lau auauna faatauvaa Tamai, tatala la matou faalogo ia manino se a se feau mo i matou. O nisi o a matou tatalo, faatasi ai ma tatalo leoleoa a le tagata lava ia, ua matou ofoina atu e faia pea i ai lou finagalo, ae aua lava o matou loto. Ua ala atu le suafa mamalu o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola e toatasi, matou valaau atu ai nei. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia o lenei aso e tusa ai ma le faasologa a le Tusi Faitau Aso po o le Tusi Failotu a le Ekalesia. Galuega a le Au Aposetolo i lona mataupu e 15, ou te faitauina le fuaiupu e 36 seia faagata mai le 41. Ona toe faitau lea o le Tusi lona lua, Tusi a Paulo ia Kolose, ona mataupu e fa, a o le fuaiupu e 10. Faafofoga ia i Afioga Paia o le tatou Atua. Ua mavae isi aso, ona fai atu lea o Paulo iā Panapa, Inā tā fo'i atu ia, tā asiasi atu i le au uso i ai uma lava sa tātāla'i i ai le Afioga a le Alii. Po o faapefea i latou? A ua loto Panapa ia latou uo ma Ioane, o le ua igoa iā Mareko. A ua manatu Paulo, e le tatau ona latou uo ma le na alu ese ia te i laua i Pafulia, ma ua le o ma i laua i le galuega. Tigā tele lea o loto ua tea eseese ai i laua. Na la o lea o Panapa ma Mareko ua folau atu i Kupero. Ua filifilia e Paulo ia Sila, ma alu atu, ua tuuina atu o ia e le au uso i le alofa tunoa o le Atua. Ua ui ane o ia i Suria ma Kilikia, ua faamalosi i Ekalesia. Kolose mataupu e 4, a le fuaiupu e 10. O lo o alofa atu iā te outou o Aritako, o le ua ma faatasi ma a'u i le falepuipui, atoa ma Mareko. O le aiga ia o Panapa, na poloaiina outou iā te ia, a alu atu o ia iā te outou, ia outou talia o ia. Faamalamalama mai e le Atua ma faamanuia le faitauina o ana Afioga Paia, ma ia tumau atu pea le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, nei seia oo i le faavavau o le faavavau lava. Amene. Ia malie iā te oe upu o lou gutu, ma mafaufauga o lou loto, le Alii ia o lou papa ma le na te togiolaina au. O le lauga o le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua ou filifilia le Tusi a Paulo, Kolose i lona mataupu e fa, a o le fuaiupu e 10, ou te toe faitauina e aumai ai se feau mo i tatou i lenei taeao. O lo o alofa atu iā te outou o Aritako, o le ua ma faatasi ma a'u i le falepuipui, atoa ma Mareko. O le aiga ia o Panapa, na poloaiina outou iā te ia, a alu atu o ia iā te outou, ia outou talia o ia. O le manatu autu o le vaiaso atoa nei po o le autu ua faatauaina e le Ekalesia. Tala o le leleiga. Tala o le leleiga. A o le aso ma le autu, tusa ai ma le Tusi Faitau Aso. Faataitaiga o le leleiga a Paulo ma Ioane. Faataitaiga o le leleiga a Paulo ma Ioane. Tusi o Galuega a le Au Aposetolo ma le Tusi a Paulo i le Ekalesia i Kolose sa faitauina. O lo o momoli mai ai se ata e uiga i se faataitaiga o le leleiga. Leleiga i le va o le isi tagata soifua ma le isi tagata. Po o le isi foi uso iā Keriso. A faitauina e se tasi lenei fuaitau, ona vave manatua loa lea le vaaiga o le soifuaga nei, ma le olaga o lo outou soifua ma tatou ola ai i lenei vaitau o le tausaga ma le tatou savaliga ma le faatuatua. Amata mai lava i totonu o aiga ma faalapotopotoga, seia oo atu lava ina aafia ai nuu ma ekalesia, aemaise le sosolo faaafi atu i totonu o faigamalo. O ia uiga faaletagata ua toso ai faapautolu a loi ma fefulisa'i ai faalaau mamafa finagalo ma manatu o le atunuu, ma tuufesilisili ai ma faapea ane, O ai e sa'o, a o ai foi e sesē taufaaleaga? fesiligia foi le tamaliiaga ma le talaaga o nuu ma afioaga. Ua suesue ma faatusatusa le tasi i le isi. Po o a ni malamalamaaga fou e maua mai ai. Ona iu ai lea ina fai ni osofaiga i ala e le talafeagai, ma faatupu ai tala le sao ma afaina ai le siosiomaga o le nofo lelei o le atunuu. Ma ua oia ai le va tapuia o fealofaniga ma mafutaga pe le i va o aiga ma tagata taitoatasi. Mafutaga lea sa osiosi ma faavaeina e tuaa ma matua ua saga mai ia pouli, ma ua lago mau mai i tiasa, na faia i le nonofo ma le filemu. Talofa, e le o se faaleleiga ea e manaomia e tatou. Pei ona i ai le manatu autu ua fai ma matua o lenei aso. Ata lea ua aumai ai se faataitaiga lelei e Paulo ma Ioane, o lo o faamamafaina ai le upu leleiga. O Paulo ma Panapa i le tala sa faitauina, sa avea o ni uo mamae ma mafanafana lo la va fetausiai. Tagata na tuulafoaiina ma ofoina atu o laua ola ma le soifua, ona o le talaiina o le talalelei o le tatou Alii o Iesu Keriso. O i laua na faalogo i ai tagata ma talitonuina so o se mea e saunoa mai ai. Ae ua tupu mai ai ni feeseeseaiga ma ni feteenaiga i lo la va, ma ua nunu ai le toa. Pe a talanoa i le gagana faatoeaina a Samoa, tau sao ai le alagaupu a le atunuu. E uo ua afoa le isi i le isi. Tupu mai ai loa le mafuaaga, ua le toe uo, a ua fefuli tuaa, togi atu, togi mai, lalau atu, lalau mai, ua faifai atu, ia ona alualu ai lava lea faapena. Ua faataaloga i vai ia ituaiga uiga. Ua outou silasila ma faafofoga i ai. Ua mamasagia ai le mamalu o lo o tausi ma faamemelo i ai so o se Samoa. A ua outou silafia ma tatou iloa, o Samoa o le atunuu tofi, ae le o se atunuu taliola. Aumai e Paulo se ata e ta'u o le ita paia, po o le ita e fai le mafaufau. O lona uiga, o lalo lava e maua ai malo, ma maua ai le filemu. A manatu i le mea na tupu i le mafutaga faale-uo ia Keriso, a ia toa manumanu o le Talalelei. I le tusi o Galuega a le Au Aposetolo na faitauina, o lo o manino mai ai le vavalalata o i laua ia. Ina ua mavae nai aso, ona fai atu lea o Paulo ia Panapa, Alii na, ta foi atu ia. Ke i toe asia nisi o ta uso i le Talalelei i aai uma, aai ia na tatala'i ai le Afioga a le Alii. Se i toe vaai ma asia pe o faapefea mai le galuega a le Atua e feagai ma i latou. O le tali a Panapa ia Paulo, manaia lena tonu. Ae lelei pe a tatou uo ma Ioane Mareko, po o le uso ia Mareko. O si vala la lea na manatu Paulo, e ia e le fetaui ona latou uo ma le alii lea o Ioane po o Mareko foi. Aua o Ioane na alu ese ia te i laua i le malaga i Pafia. Si faaupuga lata mai, na sola ese le mea na manao i ai Paulo. Ma le ogatasi ai futia ma le umele o le galuega tana'i a le Atua sa fuafua ma faamoemoe e faataunuu. E atagia mai, le fiafia o Panapa ia Paulo, ona na te lē taliaina Ioane Mareko latou te o i le malaga talai lenei. Le malaga e faamoemoe e sopoia Suria ma Kilikia, ina ia o atu e faamalosi ma faalototele i le Ekalesia ma latou uma o i ina. Manatu, e aoga le o atu ma le alii e faamalosi, ae tau solomua o ia e fai ma sola ma fai le mea e manao i ai. Talofa, o le ala lea na ita ai Panapa ia Paulo. Ua tiga tele lona loto ona o le mea na tupu mai. Ua le lava ona sao, na se i faatu atu ai ni ona lagona ita ma le lē fiafia, ae ua fai lava lana faaiuga. O le mafuaaga lea na faamaite ai loa e Panapa le laua lava malaga ma Mareko lona tausoga, ina ia folau atu ai i Kupero. E ui ina taofi eseese Tutuila ma Ape pei o upu a le atunuu peitai, e le aveesea ai le iliaia o le ola fia tautua o ia auauna o le Atua. E ala i le talaina o le feau o le talalelei, na le faaolataga na saunia i Keriso toetu. Ia ona sa tatou faamanatuina i lena faaiuga o le vaiaso ua mavae atu. E le i avea foi ia feeseeseaiga ma ala e sosofa ma talepe ai le auaunaga i le Atua ma Lona finagalo. Na manatu ai loa Paulo, Filifili Sila, se i sau la te o i le malaga faamisionale nei lona tolu, a ia ua fuafuaina. Aua i le mau a Paulo, e le o le tagata le galuega a le Atua. O ala foi a le Atua e le malamalama ai lava so o se tasi. O le tuuina atu e le au uso Sila e o malaga faatasi ma Paulo i le alofa tunoa o le Atua e malupuipuia ai le la faigamalaga. Malaga lenei sa ui atu ai i Suria, Aniteoka ma Kilikia. Le malaga fai mai e la faamalolosi ma faalototele i Ekalesia a le Atua ma i latou uma o i ai. Ae o le malaga foi lea na oo lava ina faafalepuipuiina ai Paulo ma le auuso. Uiga lea o le tagata o le Atua, le tagata o le Alii, e ui ina fesouaina i matagivale ma faaosoosoga le tiapolo peitai, na loomau pea le toovae ma taofi le iumaea o le alofa, o le tofa loloto ma le tofa fetuutuunai muniao, aua se manuia i le lumanai o le galuega a le Atua. Ui lava ina maosiosia ma tiga, ae i ai le taimi a le Atua e toe totogo ae ai malama o le faamoemoe fou, e avea ai o se faataitaiga a o se leleiga i le va o tagata uma. Ioe, o a fevaevaeaiga sa i ai, e manumalo lava le alofa e lavatia ai mea uma. O le alofa e faamagalo ma faagalo. Samoa e ma lau faafofoga. Faataitaiga o le leleiga a Paulo ma ona uso i le Talalelei. E i ai taimi e manatu ai tagata e ao ona talanoa ina ia toe faaleleia o mafutaga ma mea ua malepelepe ma masofasofa. Peitai, taimi lava foi ia e osofia ai o tatou lagona ma asausau, ma faapea ai, sili ai pe a tuu. Tuu ma le vevesi, tuu ma le pisa, afaina ai o tatou tuaoi ma faaleaga uma ai mea toatino. A o se fesili e faatupu manatu mo oe ma. ma au ma i tatou uma i lenei taeao, o le a la sou finagalo ma so ta sao i lou loto ma lou foi mafaufau e tau foia ai lea faafitauli, ia fai se lelei. Atonu e tofu lava le tagata ia ma lana tali i lea fesili. Ae ua ou aumai se vaega mulimuli o le fuaiupu ua fai ma matua o lenei aso. Tusi a Paulo i le Ekalesia i Kolose i le mataupu lenei e 4, fuaiupu e 10 ua faaautu i ai mafaufauga o lenei aso. A o i ai ma Auitako Paulo, a o Auitako le uso a pagota i le falepuipui na i ai ma Paulo faatasi ma Mareko. Na poloaiga ai outou ia te ia, a alu atu o ia ia te outou, ia outou talia o ia. Ia outou finafinau i le tatalo, ia mataala i lea mea ma le faafetai. Ala o le Atua e atagia i le tuualalo ma le talosaga pe a toe foi atu o ia. Ia agalelei, ia alofa i ai, tausi ma faamanuia i ai, ae aua le fetuu. Aua o le finagalo lea o le Atua. Pei o nisi o fetalaiga a Iesu i lana lauga faaamuia i luga o le mauga, a o faalogologo le motu o tagata, mai amuia e agamalu, aua e fai mo latou tofi o le nuu. Amuia e faatupuina le filemu, aua e taua i latou o atalii o le Atua. Se le sona aoga o lo o momoli mai ma faataatia mai e Paulo ni mataupu ua vaevaeina i vaega se tolu e faataua lea i lona ia lea manatu e faasoa ai mo le feau o le Talalelei ia Keriso Iesu. Me ia tatou manatua e a oo ina soua ma lē taugalemu lo outou soifua ma lo tatou. Fai mai au, muamua, manatu Paulo, tau ona tatou fesili i le Atua pe a oo mai fita ma faigata le olaga nei. A o le i talanoa atu ma faasalalau i isi auala faalauaitele. Lua, ma ia tatau ona tatou savavali i le savali, ae tatou te le i tautala ma faailoa atu nisi uiga. Ma le lona tolu, tatau ona tatou faasalalau atu le upu, ae le i paua o tatou laugutu e faavavau. Aemaise ai, ia outou finafinau i le tatalo, ia mataala i lea mea ma le faafetai. Inā tatalo ia mo i matou foi, ina ia faaavanoa mai e le Atua se faitotoa o le upu mo i matou, e tautala atu ai i le mea lilo e uiga ia Keriso Iesu. O se faataitaiga lelei lea i le va tapuia o le tagata ma le Atua. Samoa e ma lau faafofoga tapuai mai i nuu ma afioaga, faapea Samoa uma i atunuu mamao. Ua se taitaliga, tala e lealea i le ea, ma ala o fesootaiga faaneionapo i luga o upega tafailagi. E le misi le taufaaleaga ma le ola faatusatusa i aso la ma aso nei ma mea o lo o tutupu ai. Ua faigata ai ona fetuunai le uto ma le maene. Ua fiu e taufonufonu, ae ua le maua ai se i'a i le upega ua matuā masaesae lava ma malepelepe. Manatu o nisi, e ao ona vave saili fofo, manu o lava le taimi. A o se finagalo o le aufaitofa, o le Tusi Paia ma le aufaigaluega paia a le Atua. O le fofo alamea lava o nei ituaiga faafitauli ma mea uma. Toe silasila Samoa i le ta Faavae. Lea o lo o faamuamua ai le Atua mo Samoa. Samoa faavae i le Atua. Le Atua soifua, le o lo o ola, o lo o ola pea. Samoa e, e le ono avea ea lena tagavai matagofie ma le paia e fai ma tapale fuiulu, e tiu ai matalaoa, a o se ioimata e tauave i outou finagalo ma o tatou loto. Ua vaaia ma le tele o faalavelave tutupu ma aafiaga o suiga fou, ona o le tele vavave o ala fesootaiga ma le poto ua maoae ma le malosi ua maua. Se i toe silasila ane lava, pe le ua galo ia i tatou le Atua. Le Atua e taimua, o Ia e sokomua, e muaau muliau i ou laasaga ma o tatou ala o malaga. Le atunuu pele Samoa. Faapea Samoa o faafofoga mai i itu e fa o le lalolagi. Autu o lenei vaiaso atoa. Tala lelei, tala o le leleiga. Tala o le leleiga. Samoa, e le toe manaomia ni fevesiaiga e pei ona tatou molimauina. Tatou te fia faalogo uma i se tala fiafia ma se tala ua ave mai, ua i ai se leleiga o le fufuli tuaai ma le felautaai i totonu o aiga, o nuu, ekalesia faapea ma tatou tagata. Ua sologa lelei mea uma. O le faaoloolomaau ma le feau o le talalelei, e ao ona toe timata le upega, faataitai ia fai se lelei. Ia o le manatu autu o lenei aso, faataitai ia fai se lelei. Na o le gagana o aso uma, faataitai ai, faifaiā masani, ma fiafia i ai pei o se mea lelei. Aua e finagalo le Atua ia ola fiafia ma nonofo fealofani tagata uma na ia faia. Le Aso Sa na se i mavae atu nei, o le manatu autu e pei ona amata ai lenei vaiaso, mai le pogisa. Mai le pogisa. O lona uiga, a le mafai ma leai se leleiga Samoa, talofa, o lo o pogisa pea finagalo o tagata, ma ua le oso ae ai le malamalama o le la, ona ua latou le taliaina le feau o le talalelei ma le feau o le faaolataga, feau o le leala o le loto maualalo, ia ona faasatauroina ai Iesu Keriso i luga o le satauro, ina ia magalo Samoa, oe ma au, ma i tatou uma, ma le lalolagi atoa. Ina ua fetalai, ua taunuu, ua taunuu. Ua fai lenei mo oe, ua fai lenei mo au, ua fai lenei mo tatou uma, Samoa ma le lalolagi atoa, nei e oo i le faavavau, le faavavau lava. Amen. lau Afio le Atua le Tama, ma le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola e toatasi. I le ma le mafutaga e le mavae ma lou lava Agaga Paia e lo matou Atua. Ia tumau mai o matou luga uma lava ma luga o Samoa ma lau fanau i lalolagi atoa, nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene.